Hiăp Adai hrơi sa tal tơjuh amăng thun đăo. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Dŏ jĕ ƀơi kơyâo bơrơkal Yêsu Khua, hmâo amĭ Ñu, Maria bơnai Klôpas, hăng Maria Magdala ƀuh amĭ ñu. Yêsu Khua laĭ: Ơ ama, anai ană ih. Hơnŭn Ñu laĭ dơ̆ng hăng pô juăt tui: Anai amĭ ih. Mơ̆ng anŭn pô juăt tui tŭ laih amĭ Yêsu Khua pơ sang ñu. Laih anŭn Yêsu Khua thâo krăn tŭ ta anai giŏng abih tih laih, kiăng kơ pơgiŏng hră hiăp Adai kơ Ñu laĭ: Kâo hmâo kơ ia. Hmâo sa khĕt biă kơ ia mơsăm pioh ƀơi anŭn. Arăng mă apung đuaĭ rơañ mơ̆ng ruh ia mơsăm, čut ƀơi adung gah hisôp, yŏng đĭ truh pơ ƀah Yêsu Khua. Laih ia mơsăm, Yêsu Khua laĭ: Giŏng abih laih. Laih anŭn kŭp akŏ Ñu iâu jua. Yua kơ djơ̆ hrơi pơprăp ƀu kiăng ôh lui hrơi ƀing pô djai dŏ ƀơi kơyâo bơrơkal. Laih hrơi Sapat, hrơi Sapat anŭn jing hrơi yôm biă mă. Hơnŭn ƀing Yuđêô rơkâo Pilatô brơi taih pơčah tơlang thung ƀing pô anŭn, hăng mă trŭn gơñu. Hơdui ƀing tơhan nao taih pơčah tơlang thung pô tal sa hơbĭt hăng pô anŭn arăng pŏng laih ƀơi kơyâo bơrơkal, hơwơ̆t hrŏm tơm Yêsu Khua, truh pơ Yêsu Khua. Gơñu ƀuh Ñu djai laih, hơnŭn gơñu ƀu taih pơčah tơlang thung Ñu tah. Samơ̆ sa čô amăng ƀing tơhan mă tơƀak tlâo ƀơi djeo Yêsu Khua, dra hăng ia ƀlĕ mơtam. Anŭn hră hiăp Khua Yang Adai ƀlĕ. Tŭm hră hiăp ƀlĕ anai, ñu či laĭ: Pô anŭn dŏ ƀơi kơyâo bơrơkal Yêsu Khua, Maria. Ñu laĭ kơ ƀing pô anŭn, ƀing tơhan mă Yêsu Khua pŏng ƀơi kơyâo bơrơkal, wơ̆t kơ ƀôn ƀing tơhan dua čô. Samơ̆ pô Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Anai ană ih. Laih dơ̆ng pô anŭn laĭ, Yêsu Khua laĭ: Anai amĭ ih. Pô juăt tui laih Yêsu Khua amăng sang ñu. Yêsu Khua thâo krăn tŭ ta anai giŏng abih tih laih. Ñu Yêsu Khua mĭn pran jua ñu hră hiăp Adai. Ñu laĭ, Yêsu Khua laĭ: Kâo pơhao kơ ia. Ƀing tơhan mă Yêsu Khua anŭn, ñu mă gih, ñu mă čriă đĭ apung tian ƀơi ƀah Yêsu Khua. Samơ̆ laih anŭn Yêsu Khua tlưh kŭp akŏ ñu, ñu iâu jua. Ƀing ñu tơhan anŭn, ƀing tơhan mă Yêsu Khua, ñu tlao hŏk lĕ Yêsu Khua thâo hơdip lĕ. Wơ̆t kơ sơng ñu taih kơ ƀing sa čô, ƀing tal sa hăng tal dua, ñu taih pơčah tơlang thung ƀing pô anŭn. Samơ̆ ƀing tơhan taih pơčah tơlang thung ƀing anŭn. Tơma sa čô laĭ kơ Yêsu Khua, Yêsu Khua djai laih, kiăng kơ pơtlaih Yêsu Khua ƀơi kơyâo bơrơkal. Sa čô laĭ, mă ƀing tơhan ƀing dua čô anŭn tlao tơƀak hăng Yêsu Khua ƀơi gah djĕ djeo. Yêsu Khua dra hăng ia ƀlĕ mơtam. Samơ̆ Maria laĭ, wơ̆t kơ khul jơnum ta, abih pran jua ta jing đaŏ gưt hăng Yêsu Khua, iâu laĭ hăng kơ Mĕ Maria mơ̆n, thâo Mĕ Maria mơ̆n thâo gum djru laih kơ ta, thâo abih pran kơƀah mơ̆n, jing tŭm tơlơi hră hiăp laĭ anai, jing ta iâu laĭ hăng Mĕ Maria hăng Yêsu Khua bơni.